sithumela Nkosi sivulele isandla sakho esihambe nathi uma wena Nkosi uvule nathi ngekudala sibafele endleleni Thixo wethu namandla onke siyabonga ukukala ukugcwalisa ukuthwala kuwe Thixo wethu namandla onke Baba namandla onke awufani nabantu Thixo wethu namandla awugugugugi ezakho izithembiso zibuyelo zibuameni Baba namandla onke nasebusuku siyalithumisa igama lakho siyalithumisa igama lakho ufanele lodumo ufanele ibheko ubukhosi bakho amandla awakho ubugcwalisa bakho bayethe mhlekazi olungileko bayethe Nkosi kubani uThixo nawe wehlukile ungelinganiswe namntu ekutholeni kwalanga asifananga uThixo nawe akakabikho ofaniswa nawe akekho nawe akekho nongalinganiswa nawe bayethe kuma bakwatele bayethe ndikuye bayethe liwa laphakade bayethe hallelujah hallelujah oh yes Lord asibise batata uba isandla sikaNkulunkulu besingekho phezu kwethu leba utshaba lusikinya sihleli minintsi imigibe esibekele yona sihamba nje kunemigibe ebekiweyo ukanti nalapha enkonzweni kunemigibe ebekwayo nasemsebenzini minintsi imigibe nasekuhlaleni minintsi imigibe kodwa siyabulela kuJehova yonke imigibe ibekele thina iqhawukile sasinda ke thina uncedo lwethu aluvele ebantwini kodwa uncedo lwethu luvela kumenzi wezulu nomhlaba owayekhona okhona ozobakhona njalo uYesu lo ndithetha naye usithwele kuze kwalapha ehamba nathi sithi Ebeneza mzali usikhona ayisibamandla ethu ukuba sisasindisiwe sisathi uYesu inkosi kodwa kungamandla afuna ngasentla ahamba nathi imihla yonke senamandla phela endleleni kodwa yena fike umdala wazinsuku ahambe nathi indlela yonke sibusa tata mama osisukuthi usale sikhula abantu abatsha ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha amen wakwamhlabazana sisizwe nasazixolele xa sitshini incwadi kaJeremiya chapter 1 fela umfundele phambi kwencoko ndikhoyo Jeremiah chapter 1 verse 4. Abakala ilizwi likaNdikhoyo lisithi ndakwazi ndingekakubumbi esizalweni sonyoko ndazahlulela wena ungekazalwa ndakwalatha ukuba ube ngumshumayeli kwinja mna ndiphendule ngelithi awu Nkosi yam Ndikhoyo andikwazi ukuthetha ndisengumntwana uthe yena
sithandaza Nkosi. Iphinde Nkosi izwi lakho. Thixo wethu onamandla onke, linamandla kakhulu. Lidiliza imithi emikhulu imisedala. uNkulunkulu wethu onamandla onke nasebusuku. Sinxanelwe lo, nxaniwe inhliziyo yethu ifuna izwi lakho. Thetha ngalo nathi simamele. uNkulunkulu wethu onamandla egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Cela ke ubeke nje ume Nkosi. Verse 10 nje ubhonza phakuye. Apha sifumana izwi ngokomprofeti uJeremiah noko lelizwi eliqhele ufundwa kodwa ilizwi aliqheleki imihla ngemihla livela ngezindlela. Ithi iBhayibheli Jeremiah phambi uzalwe ngangiselowazi angenakunzwa nasesizalweni sikamama wakho. Ngangiselwa ngakubeka kuqala ukuba ube ngumprofethi wami okanye ube ngumshumayeli wami kubantu engizokuthuma kubo. iBhayibheli uthi uJeremiah ndisengumntwana, iBhayibheli musu ukuthi umntwana ngoba mna ndinguThixo ndizawuba nawe. Silapha nje sikhona apha eKhayelitsha saziwa amaphakathi anga engakaseka sasaziwa zwini ukuba sizoba abavakalisi bendaba ezilungileyo. Wenda abantu bayithanda abayithandi loo nto sasekwa aphansi ukuba uhlobo labantu olunyuliweyo uba luzothabalalisa zonke inkolo zobumnyama, luzothabalalisa onke amayelekelo obumnyama ngoba le nto lena yinto eyayikhona kwasemaphakadeni. Nisibona sinapha sasimile ngamaphakadeni sasesikhona sabeka bucala. Kunabantu apha enkonzweni ababeka bucala kodwa ingxaki esinayo enkonzweni yile yokuba umntu simbambe ndamkhalisile ngepasti yakhe kanti impendulo yakho ikulo mntu mbambileyo. Jeremiah lakwazi uyayazalwa. Futhi verse 10 Nkosi ikhona into endiyifunayo. Jeremiah namhlanje eKhayelitsha ngoba wathethwa wathini kodwa namhlanje ndiwubekile Jeremiah ukuba uqathule ngoba konke ntoni kule nkonzo kodwa namhlanje sizoqathula. Sizoqathula umoya wabantu okhupha abantu enkonzweni. Sizoqathula umoya wangabelaqolo. Sizoqathula umoya wakungafuna abantu bakaThixo. Udilize ebusuku unogandaganda bawushintshe kulogandaganda omkhulu. Kukho izinyithi eziwayo, kukho izigodlo ezidilikayo ngoba siyathanda ngoba sithandi kodwa namhlanje kunamandla adilizayo. Sizodiliza. Sizodiliza eKhayelitsha. Ndikubekile Jeremiah ukuba uqathule udilize. Funa kuze utshabalalise, ubhukuqe, utshabalalise. Msuma ngcwele simlindele umntwana
zethu kwi-altar zabekwayo, kodwa namhlanje kwezo altar siyadiliza, kwezo altar siyanqothula, kwezo altar siyatshabalalisa, ngoba kusinamandla asiyaba nawo. Ubhukuqe wakhe Kunemibuso ebusuku ephukayo, namhlanje ebusuku kunamandla atshintsha izinto. Ngoba kwathethwa kwathiwani ngefemeli yakho, ngekhaya lakho, ngomzi wakho, kodwa namhlanje kunamandla aphukayo. Ngimisile izinto Jeremiah apho ufika khona uncotho, la ufika khona Jeremiah udilise, la ufika khona Jeremiah utshabalalise. Ebusuku sizotshabalalisa isikhohlo sobumnyama, ebusuku ekhaya elitsha sizotshabalalisa lobu hlobo longendawo olumelana nensebenzo kaThixo. Ebusuku siyatshabalalisa, ebusuku siyadiliza, yonke into emelana neprogress yethu siyayidiliza, yonke into emelana nathi siyayitshabalalisa. Hebrews chapter 4 verse 12. Hebrews chapter 4 verse 12. Ilizwi likaThixo liyaphila. Ilizwi likaThixo ebusuku liyaphila. Akusifundile ilizwi likaThixo elalithetha kudala koMoses, elalihamba nothetha uPheko. Lilo esihamba nalo, lilo elidilizayo, ilizwi. Thixo, nasebusuku izwi lakho ukuba liyaphila futhi ukanjana, ukuba lento ibhaliweyo apha mayiphume lapha eBhabhileni, ibe ne-impact ebomini bethu. Singakhonzi sibotshiwe, singakhonzi namadimoni, singakhonzi namagqwirha, ngoba izwi likaThixo liyaphila. Iyasebenza. Ebusuku ukuba elizwi elisifundayo, ukuba uThixo uyadiliza, uyatshabalalisa, uyanqothula, uyakha, atyale. Ukuba elizwi liphilile kwaye liyasebenza, malisebenze ebomini bethu, malisebenze ekhaya elitsha. Ilizwi likaThixo liyaphila, izwi likaThixo liyasebenza, liyasebenza kwabakholwayo. Funa Mose Ibukhali ngaphansi kwehlele elibazwe ngaqala. izwi likaThixo liyaphila. Awu Thixo, kathatha uPheko, kawuvele nabasethu esizukulwana sikubone. Tata tubula nakuwa kuthiwa kuphilisi bayingamyontsombe loo nto, ukuba izwi likaThixo liyaphila, linamandla, liyasebenza, malisebenze.
libukhali funa kuze Ihlanganisela lokuthi khona emlindini phakathi komzimba nomphefumulo. singazivala iBhayibheli kushaya izwi laThixo liyaphila liyasebenza libukhali ukugqitha amakhele ahlangothini ukuba elizwi sithetha ngalo namhlanje libukhali liyasebenza liyahlaba liyahlukanisa nasebusuku futhi ukathana sifuna ulibona elilizwi liphilileyo sifuna ulibona takunothathi elilizwi libukhali malivele talukhalisile silibone ukuba elilizwi ayisiyona vele lena ayisiyona njena lilizwi eliphila kulolwa kuThixo ukuba malisebenze. Liyasebenza nasebusuku liyasebenza izwi liyasebenza izwi laThixo linamandla liyasebenza libukhali ngaphezu kwamahele ahlangothini ukuba elilizwi sithetha ngalo liyaphila futhi uphoso balihambe nathi liye emsebenzini livele ngoba alifi aliphelele konzweni lihamba nathi liphila nathi apho siyaba khona siyaba nezwi ukuba izwi liyaphila maliphile silibone. Ayibo yayaphina lemiqondiso yamehlo awutakusithe sifuna ibona siyi-experience ukuhamba noThixo ndiyamazi uThixo wami engihamba naye ndimbonile egilimihlola ukuba noThixo engihamba nayo ugilimihlola makavele nasekhayelitsha ubuthixo bakho ukuba noThixo sithetha ngaye izwi lakhe liyaphila kuthena ufile nje emabandleni alifi aliboni aliphelelwa mandla lisenamandla nanamhlanje uYesu wathetha kusi ngezwi kwabakanye wathi ngifuna bani wathi ngikuye ayibanayayaye kodwa bami uthi kuye ngekha bonke babaphansi izwi likaThixo liyaphila liyasebenza malisebenze. Asifuna ubalisela intombi ngezwi sifuna ulibona umthandazo wami ngexesha lokuqhubeka elilizwi sithetha ngalo malivele mabonakale uba liyasebenza zothandaza futhi ukhonjalo. Phakathi zethu moya oyingcwele sikhumbula Yeah.
nabatyali ukuze izinto zibone kundalazo. Umthandazo wethu sonke kule ndawo uba uThixo makaphinda avuse owakhe umsebenzi. Every altar yonke into emelana nensebenzo kaMoya Ngcwele emakhaya, nensebenzo kaMoya Ngcwele emabandleni, nensebenzo kaMoya Ngcwele kwindawo zonke, siyithandaza uThixo asivusele koJeremiah. Ngoba ilizwi likaThixo liyaphila, ilizwi likaThixo liyasebenza. Nomthandazo endinawo ubaphinda kaloku unguThixo wempilo. Sizothandaza lomthandazo sonke kule ndawo kuba le nto yasichaphazela sonke. Uba ilizwi likaThixo malisebenze, maliphile, maluwenze umsebenzi emafemelini, maluwenze umsebenzi emabandleni, maluwenze umsebenzi kwabafileyo, maluwenze umsebenzi kwabagulayo, maluwenze umsebenzi. Ilizwi likaThixo maluwenze umsebenzi. Xa sokuthandaza bawuthandekayo bantakhusha egameni likaJesu sonke siyathandaza. Bawusiyabonga munamahambo shamahaya. Sibonga izwi lakho eliphilayo, sibonga izwi lakho elinamandla. Phinda usebenze. Bawunamandla uye uvuse umsebenzi wakho phakathi kweminyaka. Bawunamandla uye phinda usebenza ngendlela ekhethekileyo. Bawunamandla uye zonke izinto ezimileyo, every altar, every principality. Bawunamandla zivusele oJeremiah. Bawunamandla uye abantu owabazi before the foundation of the world. Abantu owabakhetha babeka kuqala ukuba ibe ngabo abayenza ile ministry. Bawunamandla lento babizele yona ukuba batyale, ukuba banyothule zonke izinto ezimileyo, zonke izinto ezimele umsebenzi wakho. Bawunamandla nathi siyangena kule office kaJeremiah. Bawuyingcwele siyanyothula egameni likaJesu. Kwasenazareth Baba siyabonga izwi lakho. Be magnified, be honored, be glorified in the mighty name of Jesus. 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 The mighty name of Jesus. First thing is that we will have seen and uba umuntu uthika ilizwi licacileyo. Uba kukhona